Patupa tahun transformasi do kita na hinasuhutan ni HKBP laos tapaujak may di tonga-tonga ni distrikon na parjolo tahun 2025 transformasi pelayanan dan kelembagaan na paduahon transformasi pengajaran iman tahun 2026 na patuluhon tahun 2027 transformasi penguatan kontekstual tahun 2020 transformasi sinergis OU mene 5 program kategorial, masing-masing kategorial punya program, masing-masing kategorial punya tujuan. Adong sekolah minggu, adong remaja na posabulung, adong ama, adong ina, adong lansia. Nunga mardalan program lansia, marhite ramatama, rodo nasida sian ganup huria jala program ni lansia waing amang inang amang nunga membentuk regional nasida asabui per regional diula aka kegiatan itu butang maju tulan sia dong nang di soldan sia di suasana na majuon na modernon keinginan ni halak Kristen laho memahami ada unang kanaposoi hamin waing ditoru ni umur 50 manang akang ginami ditoru ni umur 50 dang adong besipata laho rohana sendiri laho mamikiri ada bamolo Jepang di bana ulaon itu gihoma dong atubuna nga homa molo Jepang ulau di bana ilului ma ise ayalan itu dah sadong nuaing ahado di dokot he di metro persinabul bayaran iminado pengadomi ibahasi mana ma alay saddo berang marga siturus samang siturus par pabrik tenun marga sinabila di bana alamalo makatai ibahasi bana mataropon isiturus ongwa madoko namang inang suatu ngolo hamu songoni rekod do materi rekod do hepeng alai molo gabe bayaran do hamu taringo tusi idoko kamu mamuse marga na asing margamu HP Jepang nihala ay nasaliyam marga siturus dan nuaing nga marga sinabila jala na patuluhon tujuat tadison lam ingot mahitanian di pungsi ni ama na say takas di tonga-tonga ni huriata di dok amay songon malim di tonga-tonga di bagas di pengendalian ni kerohanian sotung puas semua manginang moloboy peinata mangamudihon partodion niya kanak kota dijamu alay siya pungsi doho tugas na tadokom malim amado nagabe makobasi makalaputi iman yan tujuata di tonga-tonga ni parsaurata di bagasan sadarion lam takas aka ama ada hujam itaho kami songon nendok ni amang profesor naking dari segi kuantitas jumlah ama tuina di tonga-tonga ni huriata cukup jauh berbeda titing tanggal 27 April ina 500 sia bulu sada ama sia bulu sada isi dunia sia bulu sada nai molo di berkalak nga aja koi isi do sia bulu sada nai alai na taida manginang mari kita komitmen
masa depan anak-anak kita, masa depan penerus kita, ingat, tergantung dengan kegigihan dan kesungguhan kita untuk mengendalikan mereka. Imarana buat kami, Horasma dihina. AKBP Distrik 10 Medan Aceh di bagasan Goarni Debata Ama dohot Goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot Goarni Todi Porbadia. Jadi lapatanna debatado na berperan mewahyukan manang patol hasot adat budaya na tahanguluhon siganopari. Alanioma gabe biar situtudo rohani alak kita molo dang bui digohi ibana dihuton ibana para datonna. Ala hadumuan nadang ita ni namar hulaboru doho namar donga tubu alai hadumuan na tolhasa tu hauduhon dohot pangoluyon na maradopon debata. Kita lengah dengan era bangsa Batak yang dikumandangkan misionaris itu, sehingga sekarang kita kehilangan banyak. Dan termasuk AKBP, dia punya pergumulan yang panjang di situ karena di dalam huria Kristen itu ada Batak Protestan, ada darah Batak dan jiwa Protestanisme yang sedang bergerak bersama di dalam kekristenan kita. Buasa ikon-riko nang tahatayon spesifik tu ama doho tuaka generasi muda ala di Sumatera Utara 15.752 perceraian menurut data nih BPS selama 2024. Jadi 43 perceraian setiap hari manang molo sesion 2 jam maka tahetong ma 2 ma perceraian anonsian na mulai kita sa tunasidung sesito. Alay dang diinganan no, daw may siya kita. Sumurung may siya tonga-tonga ni luata. Kita di Indonesia itu juara 4 kalau segi perceraian. Juara satunya Jabar, Jatim, Jateng, langsung Sumut. Molo peadong na beberapa waktu dulu itu sempat viral masalah apa yang boleh dimasukkan ke dalam peti jenazah. Sebenarnya sudah ada juganya cara HKBP memanage itu. Hola 2 dona subui. Parjolo ima sirap. Molo definisi sirang. Alayalang gona toke garam doi bana gabi ko buanon na sa kilo garam na tiniga-tiga hona na sa lelengon dang adong hasalani molo somardomu tu hata tu pelmahaman keyakinan bahwa kita sirang ay nabiaran halak Batak mamereng hamatian bena saido setabi jabon setabi borgin gabi gati magwarna sian mate gabi modding naung ngoddingi haru Tuhan Yesus hok do pe ita madok mate hidup bena lao Roma hita nontu ari hama mate do ai lao marhua hita modding Tuhan Yesus tang hadong majaloi na tarjaloni dongan ahado ari hama amate jadi upati nuhor ni dosa do hamatean na mangolu do na porsiai deau nang pe mate do dang modding alayalani subangna halungna biarna basai di do dongama modding naung oding gabeloho ma nang dikonfesi alai sahalidui anggo diageda hibul do mate do terus didok solot sada dikonfesi parningotan ni na modding alai ngai pahattu si diageda parningotan yaka na mate ala songon nata dokoni adong do disi na ikon godang tajamoton na subui sira na paduahon na hamusya Bibil Alkitab ay riko do pay jahon ni namangulu. Tuat nadolok martukot ton malo ada napinukan na parjolo na maralo tuha kristenon di patikos akan namalo. Di pature maanggo idang salah do pay. Ay napapitahod duat tong. Unang apala na dia harwa aka
nasomar perdomuan ni mamele ate akadi rupe na dia mahiran subui marhorja bius kan itu kan marmia huda aka aktivitas bius sudah berjuli gudang alai saotik amang boy do sependapat tentang berseminar atama mulutu ngarong nakani ngapaddohan adungi HP molo di pengajar muatan lokal ikon ajar hono tonggo tu ye tua keret denaki tradisi lisan nakingnya ni mengadung jadi damang dainang godanggo sebenarnya teknologi ope boy ro memusnahkan to budaya itu molo husukum maju hamu nanu ay arang go behamu na mga lopay huruf bosi idahan marsoban di huta alay dung nuang maju mulai jabut ta harap ang lopan idahan rice cooker nit na maju tam dungarong rice cooker hata aha mana mago dohot aha mana sutinaden na poso purik hur beruah ay korak go hur-hura mah tohoro halak batak igaris boruna daun kan ale olor si bata ta pergaiton pakkata yone ay ho ngai tu ho nitta apa si tok kami kan iya sinamo do dang tuhor manang buli on ikon ojak go pasahatot to tuna posotay